All Chinthong APHLC CC Committee amei phu akehai lapen Chinthong CC Committee along a Vice President akehai Teron Asangho lapen nelitum vangrapet APHLC CC Committee along spokesperson lapen media person lapen ladak rong asar rup asar lapen pi aphurun po aphurun nimarli atum korte murti atum mei labangso APHLC labang kachesong along klam along ardi nangchipidun apot nanglitum aphan nelitum All Chinthong APHLC Committee anatthu pen nelitum ahin pen nanglitum aphan sore sore kardom nangpajirlo, kardom. Alam abang ke lapulo, non apor pi apotsi nelitum kai amat chetong longle sitame chetong nangkok ma pulo tangte non ke election, dak campaign apor, election non nini bak si dolo, lo kejok arni. Lasi shortly mate itum thihek pen le chethan pon nang. Kechengsi nanglitum aphan neli symbol aphuthak si nanglitum aphan nangthan pon ikpo. Ilitum kedamtang arni lapen non kedamtang arni ilitum symbol abang ke torchlight pusi ilitum aphan chinidi kadokave ta. APHLC puke madu ta pupet thekthe. Ilitum asar J I Kathar lapen ilitum asar Angtong Ingti Kathar atum aphan kapangthek ke torch arjan pensi kapangthek. Kalima kalang don atum? Kalang dei. Torch arjan pensi halaso ahut kapangthek. Non ke BJP atum abang kopilo keklem thu halabangso torch. BJP atum abang ke mathalo, CM Tuliram Ronghang akehai abang mathalo je APHLC atum atorch ke akimi ateng lang. An latum ke All Karbi Anglong, East West Dima Hasao ta kapetur-i atur lengpik atok anon ta latum petur dam thei un. Lasi latum atorch ke itum thidun jokra anut kaprek aphan pidet metiklo pu latum chingvaisi labangso torch abang anut kaprek aphan pidetlo don atum. Alam abang ke lalo, anut kaprek aphan latum pidetlo. John Barnes Sangma tame jong JSP pu amonit aphan halaso party aphan pidetlo. Ilitum aphan thang kanohok ta ave labangso symbol nangkelar plot pen ke. Ilitum aphan kopai keme arnam si labangso symbol ke nangkelar pusi ilitum matha dam nangji. Athema ilitum team APHLC atum ke labangso symbol nangkelar pen thang kanohok ta ave pu adim abang ke torch ke ilitum non ke kam avelo. 2019 aningkan pen non MAC election apor an, MAC election jutdet non MP election nanglepo dokdok an ta nelitum Karbi Anglong East West Dima Hasao angkang ke nelitum kapachethang nangji akam an lapen atok ano kapachini nangji akam an ke ilitum asar J I Kathar. Achoi kasi kachingchoidun chot Congress along ke je MP thurdunji aphan. MP ne haidet pulote Congress chedo thepo, remdet pulote BJP chevang thujuipo. Lahelo alangli kemang ke. Alangli jongsi keklem mesen pulo tangte Joyram Engleng ta non anta CEM dobomji lang. Kedamtang ta CEM ke mati. Alangli jongsi keklem mesen, rat aphan keklempi mesen pulote non anta CEM dobomji lang. Alangli kopi apotlo? Howraghat homosti, Howraghat a constituency pen ko-anlo alangli MLA haidet, rat aphan keklempi. CEM dobom ahut Bhoksong anatthu alangli area lo ko-anlo ne. Chingthurlo ma hadak, chingthurthe. Jat ta alangli ke keklempi kedampi pu ave. Jokson Bey aphan ta ilitum langdam sena. Ilitum aphrang ke ASDC pulo tangte ASDC ingtangkring alanglitum ke ningkan krepho chari ta charilo. ASDC along Jokson Bey alangli ta kopilo keklem. Karbi Anglong asor aphan ke donrap pachevang longle, pachedam longle, rong along ta. Jongsi ASDC aphan kroikre abangphu aphan pulote ting alek kehom tangho kopipi kosonson lo ne. Karbi Honghari atum aphan ta, hala kurusar atum aphan ta pachedam longle, Christian atum pen ta, la dhorom alam pen ta kapachebohong tot an, ajo anerlo, police akepephlung. Lapuson loksi alangli ta kam keklem. Dak pen ke Hemprek hangdunpo pubom. Rong asor ke chirung chebatdunpo, pidunpo alanglitum aphan. Alangliphan support dunpo. Labangso Hemprek ke konatlo kele, Umru anat. Labangso Hemprek kehang ke kele. Diphu anta peledunde. Neli ke kaparty dunvek abangphulo. Jokson Bey along ke. Nonsi neli APHLC along kedo. Kathar sar MP kethur horong ta neli ke ASDC si dolang. Neli ke kaparty dunvek abangphu lo. Laru Anglong ko-an lone, Laru Anglong ko-an si kangtui ma pu anta nelitum phita pensi nangpepun. Khorsing Senar do non ta. Nelitum ke phita pen anta Laru Anglong punvek abang lo. Jokson Bey nangpinkhat akam lo. Alangli ke rat aphan keklempiji kali, Hemprek anta alangli ke la Umru along, la mena hem la tebor athak bidam opo kopi akagos ma Karbi Anglong ilitum kasubmit dun a-memorandum do-an akagos do-an ke mena hem armari arlo si do-etlang non ta. Delhi dam la non remdet, ASDC atum remdet pen, Congress charidet pen ta non anta Delhi dambomlang alangtum ruling atum pen chelangsi. Hala ta komat aphan lo kepidam, hala ta Umru le kebi-o akagos ason thakthak lo. Hadak ta dampo Jantar Mantar alongsi dodamji ke. Komane achukidar aphan hodai kanglok. Komane postman aphan hodai kanglok. Lapuson si alangli abang ke hadak sai keklem. Lo atum aphan helo main government atum non kapangthek ke. Job card amen pen pangthekji. Job card ke Chinthong along ke non ke Avijit Kro kevang pen ke development dopiklo pu amat job card bon chaijai lo bon. Job card abang ke. Job card keduk ne atum aphan pachongdat akam. Lasi non Avijit Kro abang isi alam jaidunlo. Hadak council budget section along alam jaidunlo. Chinthong constituency ke ha Sabuda pen chenglok Amtereng anta chingthurpiklo. Melang kelele adim avelo pusi alangli ke kipudun. Tovar li kelele adim avelo pusi alangli ke council budget section along lam jaidunlo. An amat Chinthong along ke job card kele nangji adim anta job card ta paleledetlo non ne. Komatne atum kam klemdun pusi job card tangka longledetlo. Athema dak develop ik pulo ali ta kehut nangji avedetlo. Ali ta job card pen ali hut nangji puta ali si pele-etlo pukoklo ke ante. Kagos along sob bang pis kuri thailo ke ante. Konatsi keklem nangji akam dolang job card ke. Avedetlo. Sang a-card bo. Non nanglitum ke kodak lo, Umlapel si kapuri di. Umat. Sang keron ta. Langpi LAMPS atum pen, Chinthong LAMPS, lapen Bichikri LAMPS. All Chinthong pen longthom LAMPS nangbilo. Seta Bichikri LAMPS along he recognize chot na lang he. An hadak ke government pura run relang. La longthom a-LAMPS pen non ke kapangvui so kali latum monit atum aphan kapekap thap la nimarli atum aphan sarpimar atum aphan he. Ha Bichikri LAMPS atum Amtereng arei pen anta nangketoithuji dak Umlapel. Kalima kalang don atum. Kalang. Umlapel anatthu asor-lo atum asarpimar atum aphan toithupo thekdam longji jam tereng. Lake sang nanglongpo linphli, linpho, linpho anta plengple, linpho anta purpe. Nelitum ke kelangdun anta jinsodun varet don atum. Rongjamphong a-LAMPS atum, Chinthong LAMPS pulo. Labangso LAMPS atum toithulepo hadak, koson ma Longelubui. Longelubui toithulepo. Hadak ke berdam chornaji asang nangcheulai thu nang dak Umlapel. Pulo tangte ilin asang along pharo ko-an si khoros nangji. Dukan sang chonam te ilin along ko-an lo, ilin 60 helo dor thin helo. Hala ke ilin 120 ta sose. Neli rong methang asor ke Umlapel sang nangkacheulai lai, Tata Mobile si nang reserve jarap. Kaita 4500 Tata Mobile nang reserve lo. Don 70 pen. Don 70 amonit si Tata Mobile ihum nang reserve nang ladak. Sang nangcholai chotji aphan. Pulo tangte ilin along ko-an lo latum kapuri. Lin 10 kelong amonit ave. Lin thom lin phli saide. Nong an anta transfer ponpipe. Lahelo. Lasi ilitum angton anta ilitum aphan sop lap osomar kejui osomar le la amehang thekphlot pen chiklo jonthom phli bak arta ahut ili le ka la marlitum kapekan ret asonsi ilitum aphan ke pusi nangpechon phro lo. Aadhaar card adihu ta konat one aphrang la, kopilo ma kipuji NRC pulo ma adihu ta hai phi phu anta nangpachihumri lir. Alanglitum helo ma tirim teram kangduk theknei atum lo ma. Lahelo, ilitum matha dam nai. Lasi BJP government ke chokche pu ilitum matha damthip, ningcheber damthip, ilitum hala alanglitum aphan ilitum langle pin pen ilitum asar J I Kathar aphan pehaidun lonang. Alanglitum aphan jongsi pehaidet pulo tangte, Honghari ta chetok longlelo, Christian ta chetok longlelo, Hindu pusi alang angton ta alanglitum aphan ke chethandun nangthei pu. UCC jongsi implement det pulo tangte, UCC non ka-implement ji aphan, MP election det pulo tangte UCC ke implement vekpo. UCC implement vekpo. Lahelo. UCC ke jongsi MP election along, jongsi BJP a-candidate bang 14 Assam along ta bang 14 angbong pen bang 9 a-candidate anta alanglitum jongsi longdun pulote UCC ke implement po. Lake nanglitum lap non ason ape ari, neli son non son Karbi achoi nangkachingchoi lok ke lake vang longlelo. Jongsi komane ahem, jongsi Karbi apindeng sumpot chingthang pen si arkli, komane a-Christian amonit jongsi church along kedam thek un longlok pulo tangte, dak aron along ketok ke latum, non akimi constitution along ketok ke latum ningkan 10 jail dam nangji pusi tok. Si karkli akurusar ta jail dam nangpo, hala Christian atum a-pastor ta ho, kopine timen basan ta ho, a-father atum ta lake ningkan 10 ke jail dam nangvekpo. Joy Shri Ram pupe tangte. Si arkli longji, sitame ilitum Joy Shri Ram pu nangji. Christian atum ta church dam longji, sitame Joy Shri Ram pu nangji, RSS a-flag, Joy Shri Ram a-flag tarvek nangji. Ladak ketok ke. Lasi alanglitum aphan seat 9 ta Assam along pen ta pelongledet nangji unte. An ilitum Karbi Anglong abang ke APHLC haivek nangpo, APHLC ruling vek nangpo, lahelo ilitum akemang. New constitution jongsi lardet pulo tangte ilitum aphan akanhok ko-ansi thei ma, CAA jongsi implement det pulo tangte ilitum Karbi atum alongri lake longri 10 kejor-etlo, dak tok anglo. 10 seat open for all lake longri 10 kejor-etlo. An la CAA pu along Citizenship Amendment Act. Nanglitum along le kedamtang e chesong longtanglo, la president akehai atum ta dak along ta la KSA along ta keklem atum doji. Halaso ta kechesong longtanglo. Party tin, organization tin pen ta kechesong longtanglo, halaso ahut ke Citizenship Amendment Bill pu. Nangli biri jongsi chiri 10 do pulo tangte, chiri 5 longle ke, keche aso aphan thakvek nangji don atum. Lahenlo, Citizenship Amendment Act lapen Citizenship Amendment Bill along ketok hai. Nangli longle jongsi chiri 1 vet sitame, dak jongsi komatne Bongali ta ho, komatne Bihari jongsi vangji pulo tangte nangli kepekvek nangji, an nangli jongsi pekpedet pulo tangte halaso Bongali a-Bihari ke thana along information pidampo, mate council along information pidampo, nangliphansi nangkephlung thuji. Lapu-an nangli patta dolor aling kali. Laso patta nangkepi ke lake illegal. Lake thangta suli damde, hong pen neli nangthanlo. Lahelo. Lasi lahei alam ilitum mathadam pen, ilitum asar J I Kathar aphan munthi pame pen ilitum non kevangji 26 arni abang ilitum choche junje aphrang, ilitum nanglitum aphan nangchoningrilo, non kevangji 26 arni abang ilitum KC arjan along vote pi pen, ilitum asar J I Kathar aphan pahaidunvek nang. Neli lamthe lapu-ansi kangton-iklo, kardom.